الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي خلق الزمان وفضل بعضه على بعض فخص بعد الشهور والأيام والليالي بمزايا وفضائل يعظم فيها الأجر والحسنات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي بقوله وفعله إلى الرشاد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحاب الهداة الأنام في أنحاء البلاد أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى بفعل الطاعات فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال أيضا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين معاشر المسلمين رحمكم الله syukur alhamdulillah hari ini kita kembali hadir dalam perayaan Idul Adha. Kita kembali menapak tilasi jejak harum Nabi Ibrahim dan keluarganya. Mereka adalah insan-insan teladan sepanjang zaman. Al-Quran telah menegaskan qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim alladzina ma'ah. Sesungguhnya telah ada suri tauladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengan dia. Dari kehidupan Nabi Ibrahim dan keluarganya kita bisa belajar tentang cara membentuk generasi harapan agama dan umat untuk masa kini dan masa depan. Tentu ada usaha sungguh-sungguh yang berkesinambungannya dalam mewujudkan generasi Ibrahim di tengah kehidupan kita. Banyak jejak sejarah yang ditorehkan Nabi Ibrahim semasa hidupnya. Al-Quran merekam dengan baik apa saja langkah-langkah yang pernah dilalui oleh beliau sehingga dinobatkan sebagai Khalilullah, yakni kekasih Allah. Sekurang-kurangnya ada 6 ciri khas dari sosok Nabi Ibrahim yang patut kita jadikan ukuran dalam melahirkan generasi emas yang berkualitas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Pertama, beliau adalah sosok yang kritis dalam mencari dan menerima suatu kebenaran. Kisah pergaulatan beliau dalam memerangi sesembahan kaumnya, salah satu contohnya beliau menunjukkan di mata kaumnya sendiri
bagaimana berhala-berhala yang disembah itu ternyata hanya onggokan batu yang tidak memiliki kekuatan apa-apa, bahkan ia tidak sanggup melindungi diri sendiri, apalagi melindungi orang lain. Allah berfirman, attakhidhu asnaman alihatan inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Pantaslah kamu menjadikan berhala-berhala sebagai Tuhan-Tuhan. Sesungguhnya aku melihat melihat kamu dan kaummu dalam kesesatan yang nyata. Sikap kritis Nabi Ibrahim ini perlu kita tiru. Jangan mudah menerima suatu ajaran atau faham sebelum kita teliti dengan seksama. Tidak semua pemikiran, pemahaman keagamaan benar adanya. Ada yang menyeru kepada kesesatan dan kebinasaan. Seperti halnya kampanye normalisasi penyimpangan kelompok LGBT di tengah kehidupan masyarakat layaknya hubungan suami istri. Yang kedua, beliau Nabi Ibrahim adalah sosok perilakunya berjalan beriringan dengan Islam. Beliau menyadarkan sikapnya kepada Islam, jika apa yang akan dikerjakan sesuai dengan Islam beliau lakukan, dan jika tidak maka beliau tinggalkan. Tidak peduli dengan cemoohan dan cacian manusia, beliau hanya melakukan setiap langkah dan perbuatan jika selaras dan sejalan dengan tuntutan Islam. Seperti itulah sikap yang harus kita miliki di mana saja kita berada. Jangan pernah merasa malu untuk menunjukkan bahwa kita adalah orang Islam dengan semua keindahan ajarannya. Kita hidupkan syiar-syiar Islam di rumah-rumah, di masjid, di kantor, di pasar, di pabrik dan sebagainya. Kita jadikan Islam sebagai tolak ukur sebelum memutuskan suatu perkara. Bangga sebagai orang Islam membuat kita akan selalu menunjukkan identitas keislaman di berbagai kondisi. Allah berfirman, fa in tawallaw faqulu syhadu bi anna muslimun. Jika mereka berpaling, maka katakanlah kepada mereka, saksikanlah bahwa kami adalah orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin yang berbahagia, ketiga, beliau juga memiliki ilmu dan prestasi. Tidak bisa dibantah bahwa persaingan yang semakin sengit antara hak dan batil harus dihadapi dengan ilmu yang mumpuni. Generasi Ibrahim layak kita jadikan proyek percontohan yang membangun kesadaran umat dan berbagai aspek lewat jalur ilmu. Tingginya ilmu dan prestasi yang diraih oleh Nabi Ibrahim disebutkan dalam firman Allah, "Wadhkuru ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar." Dan ingatlah hamba-hamba kami Ibrahim, Ishak dan Yaqub yang mempunyai perbuatan-perbuatan yang besar dan ilmu-ilmu yang tinggi. Yang keempat, beliau juga berani menghadapi resiko perjuangan, mempertahankan idealisme syarat dengan tantangan dan rintangan. Hal inilah yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim demi mempertahankan iman dan Islam. Beliau
juga rela berkorban, bahkan dijatuhi hukuman mati dengan cara dibakar di dalam tumpukan kayu besar bak gunung. Keberanian beliau Nabi Ibrahim dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menyelamatkan dari kobaran api. Allah berfirman, qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mereka berkata, bakarlah dia dan bantulah Tuhan-Tuhan kamu jika kamu benar-benar hendak bertindak. Kami Allah berfirman, hai api, menjadi dinginlah dan menjadi keselamatanlah bagi Ibrahim. Tidak mudah memang menjadi sosok seperti Nabiullah Ibrahim yang pantang menyerah dalam perjuangan. Kadang bukan rintangan yang menyusahkan yang menjadi faktor penghambat, tapi godaan berupa harta, berupa tahta dan iming-iming jabatan itu sudah cukup meluruhkan semangat juang di dada. Yang kelima, beliau Nabi Ibrahim menghiasi diri dengan akhlak yang mulia, setia dalam sikap rendah hati dan sabar. Inilah di antara sifat terpuji pada diri Nabi Ibrahim. Tatkala Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menyembelih putra sematawayangnya, beliau bergegas melaksanakan tanpa keraguan, berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi ciri khas Nabi Ibrahim sebelum berakhlak kepada makhluk. Tidak sedikit dari kita yang cenderung berakhlak baik kepada makhluk, tapi lupa berakhlak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih parahnya jika kita sama sekali tidak memiliki akhlak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Jemaah salat Idul Adha yang dimulaikan Allah, yang terakhir, beliau sanggup dan mau berkorban, rela berkorban dengan apa yang kita miliki merupakan ciri generasi Ibrahim. Beliau rela berkorban dengan segala yang dimilikinya. Beliau berkorban dengan tenaga, pikiran, waktu, bahkan nyawa sekalipun. Kerelaan berkorban merupakan sifat yang harus kita miliki. Tampaknya perjuangan tak akan pernah berarti. Demikianlah khutbah Idul Adha pada kesempatan yang berkah ini. Marilah kita beranjak pulang dengan kobaran semangat dalam meniru sosok Nabi Ibrahim yang kritis dalam mencari dan menerima kebenaran. Dan kita juga bangga sebagai orang Islam, kaya ilmu dan prestasi, siap siaga menghadapi resiko perjuangan, berakhlak mulia serta rela berkorban. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa dzikril hakim. Innahu huwal barrul raufur rahim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La
إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهى، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر من نصر الدين، واهدل من خذل المسلمين، ودمر أعداء الدين، واعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمهن وسوء الفتن والمهن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة، عن بلدنا إندونيسيا خاصة، وعن سائر بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. يا الله يا رب ya Allah, kami berlindung kepadamu dari kegelisahan dan duka cita, dan kami berlindung kepadamu dari kelemahan dan kemalasan, serta dari sifat kikir dan pengecut, dan kami berlindung kepadamu ya Allah dari cengkraman hutan dan penindasan manusia. Ya Allah, jadikanlah permulaan hari ini kebaikan. Ya Allah, jadikanlah permulaan ini kebaikan dan pertengahannya keberuntungan serta akhirnya kesuksesan, dan kami mohon kepadamu kebaikan dunia akhirat. Ya Allah, kami mohon kepadamu keridhaan terhadap keputusanmu, kelapangan hidup setelah mati, kenikmatan memandang kepada wajahmu ya Rabb. Ya Rabb yang mulia, dan kerinduan untuk berjumpa denganmu, dan dalam kesusahan yang ya Allah, tidak dalam kesusahan yang membahayakan, dan tidak pula dalam cobaan yang menyesatkan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kembali kepada hidup yang hina. Ya Allah, tunjukilah kami kepada sebaik-baik perbuatan dan budi pekerti yang tiada seorang pun yang dapat menunjukkannya. Ya Allah, jauhkanlah kami dari keburukan, jauhkanlah kami dari keburukan yang tiada seorang pun yang dapat menjauhkannya selain Engkau. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibadallah,
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله